No, nie trzeba 2 razy go dać. Słuchajcie, co byście powiedzieli, jakbym wam powiedział, że jest 1 w nocy, jakieś 5 stopni, a ja idę upolować wilkołaka, że jestem kopnięty w mózg. W sumie dużo byście się nie pomylili, ale nie śmiejcie się, sprawa jest poważna. Tu jest kowal i on ma takiego questa, którego mogę zrobić tylko przy pełni, a akurat właśnie jest pełnia. No jeszcze korzystając, że jesteśmy pod cmentarzem, wdupcymy babie cmentarnej, no i rozjechana. Powiem wam chyba, że ale nie ma wielu miłośników polowania na potwory tej nocy. Może mieć z tym coś wspólnego, że jest środek nocy i zimno jak byk. Gang swojaków, a tutaj COVID-19 to kłamstwo i jebać system. Ha. A chciałem tylko zauważyć, że to jest kłamstwo, bo delikatesy Kubik dawno już nie są czynne całą dobę. Mianowicie od kiedy w Bytomiu wprowadzono prohibicję. Nie wiem, czy macie też u siebie coś takiego fajnego. Mianowicie od godziny 23 do 5 rano nie kupicie żadnego alkoholu. Wszystko oczywiście w ramach przeciwdziałania pijaństwu, no bo wiadomo, naród rozpity, trzeba mu przykręcić kurek. Dajcie znać, czy u was też takie nieludzkie, drakońskie prawa, czy może jednak jeszcze trochę wolności i demokracji się ostało. Odbierają po trochu człowiekowi ostatnie przyjemności z tego życia. Tu jest jakaś poważna akcja. Ruszamy tropem bytomskiego wilkołaka. Muszę wam powiedzieć też, że miasto przez ostatnie parę lat bardzo się zmieniło w nocy. W sensie jeszcze parę lat temu na przykład o tej godzinie raczej bałbym się wyłazić z domu. No bo wiadomo, hacharstwo, ryki, bicie się, picie gorzoły i tak dalej. Ja się często po mieście przemieszczałem nawet koło godziny 2, 3. Przeważnie wtedy nie spotykam ani jednej osoby. Wszyscy pokorni obywatele grzecznie śpią, aby rano wstać do pracy i pomnażać produkt krajowy. Oczywiście brutto. W dzisiejszych czasach jest taka moda, że wszystkie sprzęty komputerowe, tak zwane gamingowe, mają diody LED RGB, a tutaj proszę, LEDowy sklep spożywczy. To chyba musi być jakiś sklep Nvidia. No tak zielono, że aż niemożliwe. Ty, nie ma tam jakaś tych GeForce'ów, co miały być, a nie ma. Nie, kurde, nie ma. Kurde, ale świeci mocno. O, przy okazji mogę wam sprzedać ciekawostkę. Wiecie, jak po śląsku nazywa się księżyc? Miesiączek. Ładnie, nie? To dlatego, że kiedyś księżyc i miesiąc oznaczało się jednym terminem. I stąd na przykład w angielskim macie moon oraz month, albo na przykład po niemiecku monat i mond. No i co? I tak się zagadałem, że aż poszedłem w przeciwnym kierunku i doszedłem aż pod kościół Jacka na Rozbarku. Ale trzeba przyznać, że klimat tej budowli jeszcze w nocy z tym księżycem u góry jest, no... wow. O! Będzie można zrobić podryw na kasztana. Hej baby, to twój kasztan? Dobra, nie, to cię wciulimum. Po drodze jeszcze można wydupcyć gulowi. O, to teraz po obejrzeniu tego filmu możecie śmiało powiedzieć, że jesteście ukulturalnieni. Myślę, że to się lekko liczy jako jakieś wyjście do teatru albo opery. Mamy go. Zbuja. 15% baterii. Dobra, szybko. Dobra, jestem wyrozumiały. Idź w pizdu, bo mi zaraz padnie telefon. No i elo, mogę wywalić grę z telefonu. O, tutaj wam mogę sprzedać wyjątkowo nieodpłatnie tipa turystyczno-gastronomicznego, przyszpitalny. Niby taki niepozorny, niczym nie wyróżniający się bar, a naprawdę bardzo dobre obiady. I jadłem tutaj jednego z najsmaczniejszych placków po bytomsku, jakiego jadłem. O, Poczta Polska. To jest w ogóle ciekawe, że dzięki takim firmom jak na przykład InPost czy inne, Poczta Polska stała się w zasadzie już zbędna w tym momencie. Paczkomaty, szybki internet, blik i płatności bezgotówkowe to chyba będą moje 4 ulubione rzeczy w Polsce. Wiecie, gdzie się zbliżamy? Do trupiego kamienia. Matiusz Spyra chyba śpi. Nie chce mu się łapać przechodni. W ogóle chyba miałem wam opowiedzieć legendę tego kamienia. To opowiem wam tak na szybko. Wersji tej legendy jest kilka. Bo, słuchajcie, w czasie wojny prusko-francuskiej tutaj gdzieś po Bytomiu szwędało się francuskie żołdactwo i pewnego wieczora lekko podpity, wracający z karczmy Maciej Spyra, czy w zasadzie Matiusz Spiera, wracał sobie do domu, podśpiewując wesołe patriotyczne śpiewki
pruskie o dupie marynie. No i niestety miał takie nieszczęście, że spotkał grupę pijanych francuskich żołnierzy. Utarczka słowna. Oczywiście ani Maciej nie rozumiał Francuzów, ani Francuzi nie rozumieli Macieja. No a że byli pod silnym wpływem alkoholu, a dodatkowo, że jesteśmy w momencie wojny pomiędzy Prusami a Francją, wiadomo, jak ci Francuzi byli do Prusaków nastawieni. Doszło do szamotaniny i go zabili. Ponoć go jeszcze potem w ogóle okradli. A to jest tylko jedna z wersji tej legendy. Inna mówi, że rozjechał go tam pędzący wóz. No ale najważniejsze jest, że o północy wyłazi spod płyty i wciąga ludzi pod ziemię. No jak widzicie, mnie nie wciągnął. Dobra, słuchajcie, wszystko fajnie, ale ja uciekam do domu, bo zaczynam się sam czuć trochę jak obłąkany, łażąc o 2 w nocy z kamerą w środku miasta i gadając do niej. Mam nadzieję, że Wam się podobała taka koncepcja nocno-spacerowo-przygodowa. Jak tak, to możecie mi tam polajkować tradycyjnie, to będziemy dalej robić. Jak nie, to możecie mi zdislajkować, to nie będziemy robić, albo i tak będę robił, a może w ogóle będę robił co chcę, a nie wiem jeszcze. A ja wiem, że jest zimno jak byk i uciekam do domu. Chowcie się i do zaś.